Tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho, Luka a lian 17, a neu 20na pan 25na sungah bang mu hi hiam cih leh, Pharisee mite khat in ah Topa Jesu kiangah Pasian gam cik ciangin ah hong tung ding ahi hiam ci-in ah a dotna thu ahi hi. Hih dotna pen eite zongin i lunggulh mahmah khat ahi hi. Tua ahih manin Topa Jesu in bang ci dawn hiam cih leh, Pasian gam pen mite mitmuh in ah a kimu thei hi a hong tung ding hi lo hi. En in, hih lai-ah om hi, hua lai-ah om hi ci-in ah kuamah in gen thei lo hi ci hi. Bang hang hiam cih leh, Pasian gam pen note sungah om hi ci-in ah na dawng hi. Tuni in ah eite sungah a om Pasian gam pen eite in tua nopsakna bangci ngah theih ding cih a haksa mahmah khat, Pasian gam hong tung ding cih i lunggulh mahmah khat hong hi citciat hi. Tuni in ah ei Pasian thu umte a tamzaw in ah i theih in ah, Pasian gam i cih in eite sungah om hi. Eite sungah Pasian hong tun ciangin, hih Pasian gam i tun ciangin bang om ding? Ki-itna, kilemna, kithutuahna, thuman thutak om ding. Hih teng a om nak leh Pasian gam hi ci-in ah i thei hi. Tua ahih manin ah vantung gam, Pasian gam i nopsakna i hih ciangin ah, na khempeuh a kicinna, deihteng li bang cinna ci-in ah, i deihteng khempeuh a omna, lungnop kicinna pen Pasian gam i ci a, tua pen koi-ah om hiam, koi munah om hiam cih leitung mite in i zonzon hangin ah, tuni Topa Jesu in ah nang sungah om hi ci-in hong gen hi, i lungtang sungah om hi ci-in hong gen hi. Tua ahih manin ah tuni tua a nopsakna bangci ngah theih ding? Ei Khristiante in ah itna nei i hih manin mite mawhna maisak ding man mah hi. Tuni in ah ki-it kilemna a lunggulh vive mah hi hi. Ahi zongin ah i minam sungah bang hangin ah tua nopsakna, ki-it kilemna om zo lo? I innkuan sungah bang hangin ah mawh kimaisakna om zo lo? Unau sanggam khat sungah bang hangin ah Pasian gam tung zo lo? Kitot kiselna vive tawh kidim hiam? I et tak ciangin ah ei lam panin ah man kisa tek i hih manin ah, tua man i sakna panin ah a khiam nuam kuamah om lo ahih manin ah, kilemna om lo ahih manin Pasian gam tawh a kigamla hi hi. Pasian gam a tung i cihte Topa Jesu in hong hilhna ah bang ci hiam? Khristiante in ah thu i nget ciangin ah thuak zawh hatna i neih nadingin ah thu i ngen hi. Tua pen Topa Jesu hong hilh hi. Amah mah in zong thuak zawh hatna tawh na thuakin, nopsakna a tun theih nadingin ah haksatna namkim na thuakin, tua khit teh sihna thuakin ah, tua khit ciangin ah nopsakna a ngah pan ahi hi. Ahi zongin ah ei Topa Jesu nungzuite i hih leh, Topa Jesu i up ciang, Topa Jesu nung i zuih ciangin ah vantung gam a tung kisa pahin nopsakna khempeuh a ngah ding kisa pah a, haksatna om nawn lo hi ci-in ah ngaihsun i hih manin ah, tua in ah i kilem theih lohna bulpi ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian thu um khat in ah a um lo khat tawh kipawl thei nawn lo ta. Amah man kisa ahih manin ah midang tawh kipawl thei nawn lo. Tua ahih manin ah i khuasung u le nau sungah en lehang, mi tawh a kilem lo tata i et ciangin ah Pasian thu um cia mite mai-ah a kipiakhia tata zong na hi thei kha lai hi. Pasian gam i cih na lungtang sungah om a cih pen, tua sungah nopsakna i ngah theih nadingin bang kisam? Eite in thu i nget ciangin ah gualtung tuang va bang pil kici lai, ei Zomite in ah gualtung tuan ding bekbek a hanciam. Pasian min i phatna nangawn zong mi tawh kilem theih nading gualtung tuan nading bek tawh Pasian min phat i hih manin ah, tua in ah Pasian gam tawh hong kilam na sak zaw hi. Tua ahih manin ah Pasian tawh i kinai nadingin ah mawh kimaisakna i neih ding kisam hi. Innkuan sungah kitawngte i et ciangin ah man a kisa tuak vive ahih manin kuaman khiam nuam lo, tua tawh kitotna piang. Tua ahih manin ah Pasian in hong deihsak in ah ei lam bek pan hi lo, kilemna, peace, justice, love a cih pen bang hun teh kicing ding? Khat nguak lam pan hi thei nawn lo. Ei i man hangin ah i langate man kei den leh, pawlkhatte hih meltheihte zongin ah, kinaipihte ahi zongin, hih kithuzawkpih pawlkhatte tawh kikum in ah, no innkuan kitawngtawng, no nupa kitawngtawng si uh cia bangci, ci-in dong lehang, Bangci dawn hiam cih leh, ko a kitawng hi kong e, ka lawmpa nang vua bek hi cin. Amah lam pan a tawng ngei lo dan a tua a lawmpa bek mah mawhsak pah mawk hi. Pawlkhatte leuleu pen ka zi in thu mang lo lua ci mate. A innkuanpih a paten zong a taten thu mang lo lua ci. Tua bek a mu ih manin ei mawhna kimu ngei lo. Tua ih manin ah ei bekbek man kisa tawntung ih manin ah tua in ah kilemna tawh hong kingamlasak hi. Tua ih manin tua banga nopsakna a om theih nadingin ah i mawhna zong kiphawk ding, a dangte tungah zong mawhmaisakna pia zo ding. Tua khit teh i lawmte i a khialhna i theih mahmah tak ciangin ah tuate i a khialhna panin a khialh nawn loh nadingin, amah zong hih bang lampi a zuih nawn loh nadingin bangci bangin a panpih ding cin tua lamlak lehang ei i kikhel khit teh amah nangawn a kikhel zo dinga hanciampih ding. Tua i langate zong kikhel leh tua hi leh hong kilem pan ding hi. Tua in ah Pasian gam hi pan ding hi. Tua pen i pawlpi in ah non-violent ci-in ah gal pen gal tawh do lo ding, mawhmaisakna tawh, kilemna tawh do ding a cihna hi. Ahi zongin ah ei leitung mite in ah amah bekbek en maimaisak leng hong tua cih den lo ding hiam ci-in ah tua kingaihsun ahih manin ah hih kilemna, mawhmaisakna pen ei tungah hong tung zo lo hi. Tua ahih manin ah eite in ah tua bangin ngaihsun lo zaw in ei lam panin ah hih Pasian gam i tun khit ciangin, i muh khit ciangin a dang a man lote zong bangci leng lam man zui thei ding ci-in ah lam a lakte i hih zawh nang hanciam ni. Tua hi leh Pasian gam pen i lungtang sungah hong om, eite sungah a om khin Pasian gam pen eite in a nuntakpihte hi ding hi hang. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.